Maranatha, Señor ta biniendo, 19 di yanüari, Ora ku e klamor fuerte zona. Konosiendo e tempu, ku ya ta ora pa boso lanta for di soño, pasobra awor salbashon ta mas serk'i nos ku tempu nos a kere, Romanonan 13 versíkulo 11. E fin ta serka, yegando riba nos silensiosamente, inriparabel, manera e aserkamentu ketu di un ladron den anochi. Ku Señor por permití pa nos no drumi mas manera otronan ta hasi, pero pa nos por vigilá i ta sobrio. Pronto e bèrdat ta di bai triunfá gloriosamente, i tur ku ta skohe pa ta trahadónan huntu ku Dios lo triunfia huntu ku e bèrdat. Tempu ta kòrtiku. E anochi pronto ta biniendo den kua niun hende no por traha mas. E tempu ta yegando ora ku lo bai tin mesun tantu hende kombertí den un dia manera kon tabata riba e dia di Pentekoste, despues ku e disipelnan a haña e spiritu santu. Hopi a laga e invitashon di e evangelio bai sin pone atenshon na dje. Nan a wòrdu di tèst i probá, pero opstákulonan enorme a parse di lanta dilanti di nan karanan, tapando nan marcha padilanti. Pa medio di fe, perseveransia i kurashi, hopi lo vense e opstákulonan aki i sali drenta den e lus glorioso. Kasi inkonsientemente bareranan a wòrdu lantá den e kaminda stret i smal. Piedranan pa trompeká a wòrdu poné riba e kaminda. Tur esakinan lo wòrdu kitá. E salvaguardianan ku e profetanan falsu a tira rondó di nan tounan lo bira manera ta nada. Míles lo sali pa drenta den e lus, i nan lo traha pa plama e lus. Inteligensianan selestial lo join huntu ku e agensianan humano. Enkurashá dor di esaki, e iglesia siguramente lo lanta i bria, tirando tur su energianan santifiká den e kompetensia. Asina e plan di Dios ta wòrdu realisá, e pèrlanan pèrdí ta wòrdu rekonkistá. Durante di e fuerte klamor, e Iglesia, yudá dor di e intervenshonnan providensial di su Señor eksaltá, lo plama e konosementu di salbashon asina abundantemente ku lus lo wòrdu komuniká na tur stat i pueblo. E tera lo wòrdu yená ku e konosementu di salbashon. Asina abundante, e Spiritu di Dios lo koroná e éksito di e agensianan ku ta asina intensamente aktivo ku e lus di e bèrdat presente lo wòrdu mirá ta flash tur kaminda.